Avianca 5621, ¿me podría repetir el código transponder? Código transponder para el 5621 1343. Avianca 5621, código transponder 1343. Colación correcta, notifique listo retroceso puesta en marcha con información a TIS kilo a la hora actual. 1343 para la Avianca y indicamos para retroceso puesta en marcha. Correcto, Avianca 5621 prevé su retroceso puesta en marcha sobre el spot 33. Traemos de nuestra retroceso puesta en marcha spot 33 para la Avianca 56. Con gusto. Copa 154 is information India ready for taxi at Rio Negro. Copa 154 taxi to holding point Alpha 2 runway 01 via November 1 Hotel Alpha report racing. Taxi November 1 Hotel Alpha holding point Alpha 2 runway 01 Copa 154. La Avianca 5621 para retroceso. Avianca 5621, ¿me confirma información a TIS kilo a bordo? Afirmativo con información aquí, giro a bordo. Avianca 5621 recibió, retroceso puesta en marcha aprobado, spot 33, notifique listo rodado. Autorizado retroceso puesta en marcha, spot 33, notifique retroceso a rodar en la Avianca 5621. Buenas tardes, de la Argentina 1970, prueba de radio. Argentina 1970, muy buena tarde, le recibo 5. Tenemos plan de vuelo a Tocumen, Panamá. Argentina 1970, está autorizado a Tocumen, vía Basil 4 Uniform, la salida, pista 14 derecha, Basil, nivel de vuelo 360, código transponder 2344. Plan de vuelo a Tocumen, Panamá. 5 minutos, 14 minutos la pista de salida. Hasta Basil, 360, nivel 2344 el transponder. Argentina 1970, colación correcta, notifique lista, retroceso puesta en marcha en el spot, corrijo con kilo a bordo y prevea el spot 11 para su retroceso puesta en marcha. 20 con información de kilo y vuelve el argentino 970 para retroceso y puesta en marcha. Le confirmo, pero el spot 12, el spot 12. 1-2. Correcto.
Listo, a rodar en la discusión de ritmo. Ayanca 5621, rueda punto de espera Alfa 2, piso 14 izquierda, vía Golf, November, Alfa, notifica el cansante. Vamos a punto de espera Alfa 2, Golf, November, Alfa, notifica el cansante. Copa 154, line up and wait, runway 01. Not up and wait, runway 01, Copa 154. JetBlue 41, you're clear to ILS Yankee runway 01, report installation localizer. Copa 154, runway 01. Confirm runway 01, clear to take off, Copa 154. Not yet, stand by. Copa 154, runway 01, the wind is 130 degrees, 08 knots, clear for takeoff, traffic information, Airbus 320, leaving 18,000 feet, for descending to 13,000, now is located 7 miles on your 5 o'clock. Clear to take off runway 01 and copy traffic, Copa 154. Bogotá Centro, Avica 853, buenas tardes. Avianca 8513, muy buena tarde, prosiga. Avianca 8513, puesto número 79, información a bordo listo para copiar la aviación para Berlín, Sierra Kilo Eco Unido. Avianca 8513 está autorizada Yariquieta, arrancar Meja, vía Susu 4 Romeo la salida, pista 4 izquierda, nivel de vuelo 190, código transponder 1340. Autorizados a Yaine, salida por la pista 14 izquierda, con Sur 4 Romeo, nivel 190 y lo ponemos en 1340, Avianca 8513. Avianca 8513, colación correcta, notifique cuando listo retrocede puesta en marcha con antispilador. Notificaremos listo para puesta en marcha y retroceso Avianca 8513. Papa 154, radar contact passing 8,500 feet. Continue climbing via standard instrumental departure to flight level 340. Continue climb to level 340 via departure, Copa 154. JetBlue 41, traffic information, there is a Boeing 737, you are about, just airborne from runway 01 in Rio Negro, is located right now at your 10 o'clock, 20 miles out, leaving 9,000 for climbing to flight level 340. Roger that.
Bogotá, buenas tardes, Avianca 5214. Avianca 5214, muy buena tarde, prosiga. Buenas tardes, selección posición 60 en Bogotá, con Kilo, lista para operar, operación de control destino Barranca, siembra muerte las 18 la presente. Avianca 5214, está autorizado Yariguí, espía 814 Romeo la salida, piso 14 izquierda, nivel de vuelo 210, código transponder 1345. Autorizado Barranca, suyo 4 Romeo, 14 izquierda, sube 210 y transpondedor 1345, Avianca 5216, corrección 5214. Avianca 5214, colación correcta, notifique lista retroceso puesta en marcha. Notifica la lista remolque puesta en marcha, Avianca 5214, gracias. Dale, Argentina 1970, condiciones de puesta en marcha y retroceso. Argentina 1970, retroceso puesta en marcha, aprobada, spot 12, notifique lista rodar. Argentina 1970, ¿me podrán repetir que estaba hablando con el pushback? Tranquilo, Argentina 1970, retroceso puesta en marcha, aprobada, spot 12, notifique lista rodar. Argentina 1970, tengo que retroceso aprobado, spot 1. Bogotá Centro, Avianca 8513, estamos listos para remolque inicial. Avianca 8513, retroceso puesta en marcha, aprobada, spot 32, notifique lista rodar. Retroceso inicial aprobado y notificaremos listos a rodar, Avianca 8513. ¿Me confirmas que este minuto era 14 derecha, cierto? Para su salida 14 izquierda, capitán. Ok, disculpe, procedía, 14 izquierda, llamaremos listos a rodar, Avianca 8511. Avianca 5621, ¿me confirma listo la salida? Avianca 5621, pista 14 izquierda, el viento 190 grados, 13 nudos, autorizados a despegar. Autorizado a despegar, pista 14 izquierda para la boca. JetBlue 41, runway 01, the wind is 130 degrees, 08 knots, clear to land. Copa 154, continue climbing unrestricted to fly level 340 final. Unrestricted climb, level 340, Copa 154. Bogotá, buenas tardes, con usted Luis Casero, 080 La última aeronave llamando, lo recibo 0. Situación que llama a Bogotá, le confirmo, le recibo sobresaturado y se le escucha muy entrecortado. Revise su conexión a interna y volumen del micrófono, por favor.
Muchas gracias. Wilca 0088 pesado. Argentina 1970 en condiciones de rodaje. Argentina 1970, rueda punto de espera. Rueda punto de espera kilo 2, pista 14 derecha, vía Bravo, Mike Kilo, notifica alcanzando. El 1 Argentina 1970 a punto de espera kilo 2, 14 de derecha por Mike Bravo. Le confirmo, vía Bravo 8, Bravo, Mike Kilo, notifica alcanzando. Bravo, Mike Kilo, a la 14 de la punta espera de la 14 derecha, el 1970. Próximo, el Avianca Avianca 5621 está en contacto radar a través de 1-2000 pies, continúe libre ascenso final 380, presente posición directo a Divam, Delta India Bravo Alpha Mike. autorizados para hacer de recepción y directo IVA para el Avianca 5628. Con gusto. JetBlue 41, welcome to Jose Maria Cordova International Airport. Continue taxi via Echo Golf November 1, gate at discretion, report established. Bogotá me confirma sus vuelos autorizados Delta India Bravo Alpha Mike. Correcto, proceda directo de IBAM cuando le sea practicable y libre ascenso para nivel de vuelo 380 final. Recibido directo de IVAM y 380 final, yo recibido para el Condeito. Con gusto. Listo, amor, yo puesto en marcha Avianca 5204. Avianca 5214, retroceso y puesta en marcha aprobado a discreción, notifica el cerrado. Vamos al 7, notifica el cerrado 5204. Entiendo, estima Spot 7, ¿correcto? Afirma. Preciso sobre el Spot 7, sin restricción, notifica el cerrado. Wilca Avianca 5204. Avianca 8513, cuando listo, rueda punto de espera Alfa 2, piso 14 izquierda, vía Papa Foxtrot November, corrijo, vía Papa Foxtrot November, Alfa notifica alcanzando, en November antes de Bravo, te da el paso un Boeing 737 de Aerolíneas Argentinas, próximo a cruzar sobre Bravo de derecha a izquierda. Cuando listos, vamos a punto de la pista 140 y a Papa Foxtrot November Alfa, precaución de November por el paso del 747, Avianca 8513. Le confirmo, es un Boeing 737. Recibido, 737, 851.